Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini n wass akini, n tṣebḥit akini n wass n letniyen, 5 yebrir 2021. Surfet-iyi kan, le message défilant akka tekkseɣ, axaṭer iɛedda-t lweqt-is. S lferḥ d ameqqran i d-qqimeɣ akka yid-wen bac ad d-nawi kra n yisallen. Akka tettwalim le titre, il pleut. Il pleut, yekkat ugeffur, yewwet ugeffur, d ayen lɛali, d ayen yessefraḥen, imi ad d-yeḥyu tamurt, ad d-alint truɣla, dɣa ad d-ssaliɣ yiwet la photo truɣla, ncedha-tent truɣla, akken teẓram, akka, d taki tiruɣla, d taki tiruɣla, voilà. Champignons. Tikini d les meilleurs, takini d la meilleure n truɣla. Win yessnen xir takini, ad iyi-t-id-ini, ad iyi-d-iqabel akken sin winna. Win s-yennan yeshel ṣṣber, ad iyi-d-iqabel. Donc, ad yebḍu yid-i imeṭṭi, akka t-iɣenna. Donc, tikini d tiruɣla, ad d-alint truɣla, axaṭer i teswiɛt am takini, d ass, deg wussan am wikini i d-ttalint truɣla, acuɣef yekkat-d ugeffur, umbeɛd c'est doux, ur semmeḍ ara mliḥ lḥal, mačči d adfel, mačči xas, yeɛni llant tiswiɛin deg udfel ttalint-d truɣla. Donc, d wakini, akka d-tettwalim, ad wen-id-sekneɣ tteswira en direct akkagi, temdint n Tizi Wezzu, anda, bien sûr, yella wagu, akka d-tettwalim, i tama ɛlayen n temdint, Rǧawna ur d-tettbin ara, di tlemmast n temdint, akka tettwalim, yella l'encombrement, s'encombre ddeɛwa, yeqwa, qwa l'encombrement i temdint n Tizi Wezzu, leḥḥun yimdanen s waṭas s tkeryas-nsen, qlil wid diɣenni ttawilat, les bus, bac ad tedduḍ i les bus, rnu l'encombrement, teṣɛeb cwiya lḥala, d ayef i ttawin tikeryas-nsen yimdanen, umbeɛd diɣenni aɣbel i yettabaɛen tikeryas, anda ara testasyuniḍ, stationnement, anda tɛeddaḍ ad txellṣeḍ, tura iberdan, les parkings gardés merra ḥseb, donc, yernu mačči kra, i 10000 d asawen, le stationnement, yella wanda yewweḍ imahat 20000. Donc, d wakini i d aɣbel i d-yettilin. Le transport, d-yettili l'encombrement, surtout mi ara yewwet ugeffur, u diɣenni, akkagi, teḍyeq temdint n Tizi Wezzu, ulac imekwan pour stationner, les bus leḥḥun s leɛqel, ttrajun aṭas i les arrêts, d aya i yettaǧǧan umbeɛd aɣbel akini l'encombrement. Donc, nniɣ-awen, voilà, d acu i d-yellan akka di tṣebḥit akini. Llan wid i d-ikecmen, Maǧid ikcem-d yid-neɣ, azul a Maǧid, mazal ttṣawer i d-tceyyɛeḍ, mazal ur tent-id-heggaɣ ara. Saɛid Ṣaḥib, yeɛni, yenna-d azul, dimanche soir foot, iḍelli ur nezmir ara ad t-id-nexdem a Saɛid, c'est normal diɣenni, xaṭer teẓriḍ, di lweqt n temlilit n la JSK, imir akk-ya i i nwulef nxeddem tadwilt, donc nezgel-itt iḍelli, nenna-yas, nemsefham nekk d Racid Ḥamutan, ameddakel-iw, nemsefham ur tt-nxeddem ara iḍelli, d acu, umbeɛd nessawel-as i Racid, yewwi-d awal ɣef temlilit, tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer la fin le direct n yiḍelli, ad tesleḍ i Racid d acu i d-yenna ɣef temlilit-nni, umbeɛd ad t-id-nsélectionner d'ailleurs, ad wen-t-id-nesɛeddi, ɣef temlilit n Berkan akked JSK, JSK i d-yeqqlen s ugmuḍ akkagi lɛali, imi d-teqqel s, amek i s-qqaren, s ulac ar ulac, tewwi-d tinqiḍt dihina, dayen lɛali, bien sûr, c'est bien. D'ailleurs, ma tebɣam i tura ad d-nesɛeddi imahat la réaction, newwi-d quelques extraits n la réaction n Denis Lavagne ɣef temlilit akini, amek i tt-iwala, ad s-id-teslem d acu i d-yenna, qqimet-d kan yid-i akkagi, ad tt-id-nessali, Denis Lavagne d acu i d-yenna ɣef temlilit n Berkan, voilà. Icba-d Rebbi ṣṣut iruḥ, ur ẓriɣ ara ma yella ad d-yali neɣ xaṭi. Denis Lavagne, surfet-iyi dqiqa kan. Voilà. Ad kkseɣ akka kra yennat. Bon, c'est des amateurs, hein, des amateurs, xas nxeddem un travail professionnel. Donc, ad nwali Denis Lavagne d acu i d-yenna. Ẓriɣ ma d-yeffeɣ kan ṣṣut, hein. Une bonne première mi-temps, la deuxième malheureusement l'arbitrage a un peu changé et donc ça nous a mis la pression et l'équipe adverse a pu presser, a pu faire des fautes sans que l'arbitre siffle et dès que nous on touchait un peu l'adversaire, il y avait faute contre nous, donc. Mais les joueurs sont à féliciter parce qu'ils ont fait preuve de beaucoup d'abnégation, de solidarité, d'effort, de combativité. C'est dommage qu'en première mi-temps, on n'ait pas pu mieux sortir quelques ballons parce qu'il y avait la possibilité de pouvoir se créer des situations dangereuses. Mais bon, bon, faut pas oublier que Berkane est quand même le tenant du titre. Donc c'est une équipe qui est habituée à ces compétitions africaines, à ces joutes difficiles. Donc c'est un bon résultat, on leur a fait perdre 2 points à domicile. Maintenant, bon, ça sera un bon résultat que si on gagne le match. Voilà, teslam-as-id i Denis Lavagne d acu i d-yenna, yenna-awen, c'est un bon résultat, ce sera un bon résultat, ma yella nerbeḥ dagini. Ma ulac, wamit ara, c'est pas un bon résultat. Akken qqaren, lfahem ad yefhem. Donc, tewwi-d un bon résultat, c'est un match nul, ama d-terbeḥ, bien sûr, winna, c'est un très bon résultat. Akkagi, ilaq ad terbeḥ dagini la JSK, ass n 10 yebrir akini, ara turar dagi deg unnar umenzu n novembre, à huis clos, comme toujours, xaṭer akken teẓram, lehlak akini, Covid, iḍurren leǧnas, iḍurren gar-asen tamurt-nneɣ, donc, voilà. Donc, d waki kan i nezmer ad d-nini, dɣa ma yella newwi-d awal ɣef le Covid, en 24 heures iɛeddan, 98 imdanen i yuḍnen nniḍen, tlata wwḍen leɛfu Rebbi, u 83 ḥlan. D lɛali, ça va, iṣubb ɣur-neɣ waṭṭan akini, ncallah ad ikemmel ad iṣubb, wid yuḍnen ad ḥlun, wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ad sen-yeɛfu Rebbi, u ad ten-yerḥem. Voilà, ad ten-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Donc, nna-yas ad d-nawi ass-akini, twalam, nniɣ-awen d ageffur, akka d-tettwalim dakini, yekkat ugeffur, akkagi, di temdint n Tizi Uzzu, Waɛli, meɛna diɣen yewwi-d iɣeblan. D acu iɣeblan? Iḍelli deg yiḍ, iḍelli tameddit, ḍran-d sin ibaxixen n ubrid, akka tteswira-yakini i d-tewwi Radio n Tizi Uzzu, la page Facebook n Radio n Tizi Uzzu, yeḍra-d yiwen ubaxix n ubrid di Lwad Ɛisi, wayeḍ di tama n, normalement, surfet-iyi, ad ssaliɣ les images, un communiqué, winna la direction n yiwen deg Buɣni, wayeḍ dagi di Lwad Ɛisi, donc voilà, un communiqué i d-tessufeɣ la direction de la protection civile, iḍelli llan deux accidents mortels, yiwen di tama n Lwad Ɛisi, rrif n sbiṭar n wid ixuṣṣen di leɛqel, l'hôpital psychiatrique Fernand Ḥanafi. Donc, myewwatent tlata tkeryas dinna, yiwen n wid i d-yeddan i tkeryas-agi, leɛmer-is 46 iseggasen, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, wa t-irḥem Rebbi. Ma d tlata n yemdanen blisin, akka tettwalim, akka t-id-tenna dagi la protection civile, la page-ines sur Facebook, tenna-d sɛan gar leɛmer 42, 46 akked 50 iseggasen. Umbeɛd tella l'accident wis sin, neɣ abaxix n ubrid wis sin, yeḍra-d iḍelli ɣef lewhi n 8 n yiḍ u 15 dqayeq, deg ubrid n lwilaya 128, deg umkan imi qqaren Iciwec, di tɣiwant n Buɣni, anda yeddirapi, neɣ teḥnucceg yiwet tkerrust, u teɣli ɣer daxel n yeɣẓer, voilà, yiwen ilemẓi yellan daxel-is, bien sûr, yesɛa 31 iseggasen, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Ma d sin nniḍen, sɛan gar 23 akked 33 iseggasen, nutni blisin, wwin-ten ɣer sbiṭar n Buɣni bac ad ten-dawin dinna. Voilà d acu i d-yewwi ugeffur iḍelli n wayen n diri, bien sûr. Voilà, donc, d'ailleurs tella yiwet tteswira dagi, takini, di ṣṣebḥit n wass-akini, dagi dima di lwilaya n Tizi Uzzu, i tama n laṭrim-nni n Meqleɛ, neɣ Icɛayeb, i tettwalim yeḥnucceg diɣenni ukamyun akini, yiwet tama, ur neẓra ma d tama i d-yettawin neɣ yettarran ɣer l'autoroute-nni yettawin ar Iɛeẓẓugen akked Friḥa, akked tama, akked lǧiha-ina. Tettwalim amek i yebluki abrid, donc ad d-ilin iɣeblan diɣenni n le fayakini. Voilà, d acu kan i nzemmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini ugeffur i d-yuɣalen di tṣebḥit-akini, lḥaqiqa ɣef 3 n ṣṣbeḥ yewwet ugeffur d ameqqran, yewwet ugeffur mačči d kra, yessaki-yaɣ-id, voilà, yewwet mliḥ ugeffur iḍelli. Ass-agi, akka wen-nniɣ, yeḍra-d wakini, ubaxix-akini, malheureusement. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, ass-akini akka teẓram, ay neqqel-d ar waddal, ass-akini tella l'Assemblée Générale ordinaire n la FAF, ass-akini, aṭas n wudmawen, aṭas n wudmawen ɛyan deg-sen Izzayriyen, mazal ttezzin, d nutni yeṭṭfen la FAF, d nutni yeblukin akk les perspectives i la jeunesse, mazal-iten d nutni. Ɛla kulli ḥal, d lqanun i sen-t-yefkan akkenni. Akka, d nutni, mazal-iten d nutni, mazal ad kemmlen d nutni. Meɛna, est-ce que ad taẓ tmurt ar zdat s kra n wudmawen am widak-nni, ur neẓri ara. D lḥeqq-nsen imahat, meɛna diɣenni ula d wiyiḍ ḥwaǧen ad ččen kra di tmurt-agi-nni, mačči ad ččen, ad ssiẓen tamurt ar zdat. Akken teẓram, l'équipe nationale merra i yexdem Belmadi, d imyuraren i ileɛben di les championnats étrangers, tmura n berra, ur ttikin ara akk wid yellan dakini. Acuɣef? Axaṭer niveau-nsen iṣubb, iṣubb ɛla ḥsab akken t-id-qqaren les spécialistes, iṣubb le niveau imyuraren dakini, le championnat n tmurt-nneɣ iṣubb diɣen s waṭas. Acuɣef? D acu i t-yessawḍen ar wayakini? Pourtant, imi ara teslem les chiffres i d-itteffɣen ɣef lmeṣruf i tettṣerrif la FAF, d leɛǧab, d imelyaren, meɛna wi sfaydin deg-sen ulac. Kullec iṣubb, niveau iṣubb, idrimen ttruḥun, ddewla tettak idrimen, meɛna le niveau du championnat mazal-it yeṭṭes. Akka i t-id-qqaren akk les spécialistes, mačči d nekk kan ara t-id-isnulfun, ara t-id-iberrḥen akka dakini. I les spécialistes qqaren-ak la preuve, la preuve, imyuraren akk l'équipe, la sélection nationale A, widak-nni, atnad akkit, Meḥrez, d ayennat, ɛla kulli ḥal, fazen imyuraren-nni, atnad di tmura n berra, wid n dakini ur d-ttikin ara deg wayagi, acuɣef? Niveau iṣubb, niveau-nsen iṣubb, axaṭer niveau du championnat iṣubb, mais bac ad yali, amek ara yali? Ilaq imḍebbren n la FAF d nutni ara yewten lmeǧhud-nsen ad ssalin le niveau, nutni akked wid yettilin diɣenni i trebbuyaɛ. Tirebbuyaɛ diɣenni, daymen c'est les mêmes i yesselḥayen tirebbuyaɛ-akini, surtout mi xedmen le professionnalisme-akini, ṭṭfen-tent d ayennat d idrimen, ddewla ur teǧǧi ara tettak idrimen, meɛna c'est des sociétés, normalement, c'est des sociétés ad ḍebbren iqerray-nsen, asmi i kecmen les actionnaires akkit ɣer les sociétés-agi, nsent les sociétés-agi, ulac d acu ara ḍemɛen ar ddewla. Ilaq d nutni ad d-isnulfun ansi ara d-awin lɣella i s ara rebḥen. Malheureusement, tettezzi daymen, tettezzi kan daymen akken tella. Awi-d les subventions, awi-d ad tent-nefk sya, awi-d ad tent-nessufeɣ syakini. Anda tetteddu ur neẓri ara, neḍmeɛ, neḍmeɛ imahat ad d-tili talwit ar zdat, ur neẓri ara dɣa amek ara d-tili, meɛna nekkni akka nenna-yas ad nehder ciṭuḥ ɣef wayakini. Tzemrem ad tessiwlem ma tebɣam s ttawil n Viber, aql-aɣ dakini, ad qqimeɣ kra yid-wen, imahat akka, ima d 11:30, neɣ ça dépend, ma tessawlem-d. Ma tebɣam ad d-tawim awal, ama ɣef temlilit n yiḍelli n la JSK, ama ɣef wayen nniḍen, aql-aɣ dakini, ad wen-id-nessemḥes d acu i twalam i temlilit n yiḍelli, ma teɛǧeb-awen neɣ xaṭi. C'est vrai que txuṣṣ cwiya la connexion. Ttwaliɣ wid i d-ikecmen, ttwaliɣ Fuad, lɛeslama-k a Fuad, acḥal ayakini ur k-nwala ara tikkaḍ-d, balak yeṭṭfen-k iɣeblan nniḍen, ad tt-yesser Rebbi fell-ak. Ttwaliɣ Majid, bien sûr, il est là. Tahar Si Ḥemdi, ur ẓriɣ ara, yenna-d le 11, d acu d le 11, ur fhimeɣ ara d acu d le 11. Voilà. Anwa nniḍen i d-ikecmen, Saɛid Saḥab, azul fell-awen merra, wid i d-yewwin awal dihna di le Top Chat. Balak ad wen-id-kemmleɣ, nniɣ-awen la FAF txeddem l'Assemblée Générale Ordinaire-ines ass-akini, akken sɛeddin le bilan moral et financier, balak yezmer ad d-yili weɣbel ɣef ayakini, ad truḥ ɣer la justice, aṭas n yedrimen i yettwaṣerfen, ɛla ḥsab Samir Leɛmari, yewwi-d un détail, yenna-yak uɣen-d 100 melyun, 100 melyun les flash disques. Les flash disques, 100 melyun, d acu ara xedmen s 100 melyun pour les flash disques? Ur neẓri ara. U diɣen d acu les flash disques akini, acḥal les gigas, acḥal, ur neẓri ara plus de détails, balak ad d-yeffeɣ ar zdat. Est-ce que wid i d-yellan di la FAF, l'Assemblée Générale la FAF, c'est des présidents de club, généralement, présidents de ligue, président, u ttikin akk ɛla kulli ḥal di la gestion n la FAF, ur zmireɣ, ur umineɣ ara ad d-yili kra contre Zetchi, ad as-blokin le bilan moral et financier-ines. Imi ttikin ula d nutni llan, nutni d-ixedmen Zetchi, donc l'équipe n Zetchi mačči weḥd-s. Donc ur umineɣ ad d-yili kra. D acu kan, ad d-yili temlilit nniḍen, une assemblée générale extraordinaire, anda ad d-xeyyren ass n 15 yebrir akini aselway ajdid n la FAF. Tura i bdan la bataille, llan wid yebɣan ad d-uɣalen, illa, amek i s-qqaren, Rawrawa, iruḥ ass-akini ad iḥḍer l'assemblée générale, d lḥeqq-is ad d-yekki. Yella Kerbadj, diɣen iɛedda, meɛrufit akkit wudmawen akini, mebla ma nettu akkit wid yellan déjà akkagi tura, le bureau fédéral, meɛrufit acḥal n lesnin ṭṭfen di la FAF, donc ula d nutni ad d-kkin, d nutni ara yuxmen. Ur ẓriɣ ara s win d-issawlen si akini, ur s-id-sliɣ ara, icba-d Rebbi d Linda i s-iyan ad d-tessiwel, amek ara ten-id-ṭṭfeɣ, donc surfut-iyi ad d-ɛawdeɣ. Ma tzemreḍ ad d-tɛawdeḍ a Linda, ad kem-id-neṭṭef. Meɛna ilaq ad d-awi, surfut-iyi dqiqa, ad d-uɣaleɣ, bac akken i zemreɣ ad ṭṭfeɣ s tilifun dakini. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel. Aql-aɣ nuɣal-d, voilà. Azul a Linda, lɛeslama. Azul a Dda Muḥend. Amek i tettiliḍ? Wallah, ça va, lḥemdullah. I kemmini, ça va? Lḥemdullah a Dda Muḥ, ça va, nuqem. Aql-aɣ gar lɛumana. Aba, lɛeslama-m. Amek yekkat ugeffur, yekkat ugeffur dinna ɣur-wen? D ageffur a Dda Muḥend, d ageffur. Oui. Wala yekkat kan s ttawil. Oui, aba d lɛali. Yelha, la nefṛeḥ ṣṣbeḥ-agi mi walaɣ akken ageffur-nni. Oui. Tixer-as iqwa a Dda Muḥend. Tfud lqaɛa. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, tfud lqaɛa, d anebdu. Tfud. Surtout d anebdu i d-itteddun. Lbaraj iṣubb niveau-ines. Oui, oui, lbaraj iṣubb. La, d ṣṣeḥ. Daki lbaraj n Taksebt iṣubb niveau-ines, mazal iṣubb. Yenqes, yenqes a Dda Muḥend, yenqes. Obligé, obligé ad yenqes. Ulac aman. Ulac, ulac, ur yewwit ara udfel. Incallah, ad d-yesɛeddi laṣliḥ. Incallah. Amek twalaḍ lmatch iḍelli? Ah, la, wala ciṭuḥ a Dda Muḥ, wala premier mi-temps kan, sɛiɣ l'internet, tekfa-yi l'internet, ça fait que juste walaɣ premier mi-temps. Oui. Akka, yeɛǧeb-iyi, yelha. Oui. Yelha, deuxième mi-temps, ur twalaɣ ara la marque, mais normalement, kan, anak, l'arbitre-nni, yemken cwiya kan a Dda Muḥ. Anɛam? Nniɣ-ak l'arbitre-nni, yemken cwiya kan. Cwiyat, cwiyat. Ula d Denis Lavani yekritiki-t-id, yenna-ak cwiya imal ar tama l'équipe n Berkane, voilà. Nekk bɣiɣ ad isɛeddi Lmerruk. Hada acu ara xemmeḍ. Nutni yelha ugmuḍ, yelha, yelha, puisque ma ulac ar ulac, yelha-yas, wwin-d un point. Voilà, wwin-d un point, mais yenna-d Denis Lavaye, yenna-ak ad yili d agmuḍ lɛali, ma yella nerbeḥ dakini, ma yella diɣen, Ma nerbeḥ, voilà. Donc, tura teqqim-d ɣer-sen, tura teqqim-d ɣer-sen, ilaq ad ḥerṣen cwiya, ad xedmen cwiya, ad heggin. Absolument. Espérons, inchallah. Inchallah, inchallah ad xedmen bien match n dakini, ad nɛeddi, inchallah. Inchallah. Inchallah, aseggas-agi ad d-imuḥ ad t-nawi. Inchallah. Aya baba ccix, akken s-yenna winna. Cedha la titra d-imuḥ, cedha. D ṣṣeḥ, ad nficṭi ciṭuḥ. Ad ficṭin warrac. Inchallah, ad nawi tagi, la Coupe d'Afrique, neɣ ad nawi championnat. Le championnat, inchallah, inchallah ad t-nawi. Inchallah, pourquoi pas? C'est possible, hein, tout est possible. Ad d-ifk Rebbi kan lehna akk a Dda Muḥ, ad d-ifk Rebbi, inchallah, timqit n ṛṛeḥma. Inchallah. I les supporters-agi nniɣ, i lɛibad-agi, kul i tɛewjen, kul i sqeṭɛen, kul inchallah ad qeɛden, ad uɣalen akk ar ubrid. Inchallah. Ad uɣalen akk ar ṣṣwab. JSK-agi yeḥwaǧ les supporters-ines ad bedden akid-s. D ṣṣeḥ. Ad nili deffir-s, ilaq. Oui, oui. Ass-agi teḥwaǧ a Dda Muḥ, ass-agi. D ṣṣeḥ, amer d lebɣi ad qqimen ar ṭṭabla, ad msefhamen, parce que timsal-agi, eh oui. Ilaq ad qqimen ar ṭṭabla. Ferrun medden timsal, ad frun, inchallah ad frun akk lxir irkelli. Ouais. D Leqbayel akk, d atmaten irkelli, ufan Rebbi, ilaq ad ndukkel irkel. Ad ndukkel akk Leqbayel, ur ttaṭṭafen ara afus i uɛdaw. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ma akka, inchallah d lxir akk ay yilin. Inchallah ad d-tuɣal JSK am zik. Inchallah. Akka i k-d-nniɣ, ncedha l'équipe, ncedha, ad nefreḥ, nebɣa nefreḥ, nebɣa ad nwali les matchs-nni akk n zik, akk lferḥ-nni akk n zik-nni, nehar, commencer ad nṭamaɛ akk niqal. D ṣṣeḥ. Inchallah ad tkemmel akka-gini. Inchallah, apparemment, ça va. Pour le moment, ça avance bien. Et espérons, espérons ad tkemmel akka. Inchallah ad tkemmel akka-gini, tefreḥ-aneɣ, ad tefreḥ, ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa. Ad sen-yefk Rebbi, inchallah, courage, ttmenniɣ-asen afud igerrzen irkelli. Inchallah. Kečč a Dda Muḥend diɣen, ttmenniɣ-ak, tanemmirt. Afud igerrzen. Tanemmirt, jmaɛin. Txedmeḍ. Ah, merci, jmaɛin. Bon courage. Merci beaucoup, a Linda. Tanemmirt-im. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Ṣaḥit a Dda Muḥend. Inchallah, inchallah, inchallah. Mi wɛa tigi sya dagi, tawafit i ɣ-tt-ikksen ur nettwaɛi ara, la ma nettwaɛi. Melmi tweɛɛaḍ, merḥba yes-m, y a pas de problème, c'est avec plaisir. Dda Muḥend, bɣa acerki tedwilt, sya dagi mi nweɛɛa tigi d-nsiwel, inchallah. Bien sûr, lɛeslama. Ṣaḥa, merci beaucoup. Ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-im a Linda. Ṣaḥa, merci. Donc, akka, nesla-d i Linda, d taḥbibt n tedwilt, tettekki-d yid-neɣ, tettak-d ṛṛay-is, tḥemmel la JSK, ula d nettat, ma le résultat diri-t, ur s-tettarra imensi, akka am Takfarinas, akka am Murad, akka am wiyiḍ, akkit di Kanada d Marikan. Voilà, donc, akkagi, nḥemmel la JSK di temẓi, nettawi-tt akkenni, ur nezmir ara, akken s-yenna winna, d tawekka i tt-nesɛa deg-neɣ, tetteddeɣ-d, ur ɣ-tettaǧǧa ara, ilaq ad nḥemmel la JSK, c'est une équipe i nḥemmel, d tagi kan i d l'équipe-nneɣ, yeɛni, lḥaqiqa i d-yufraren diɣenni, voilà. Akka tettwalim, nniɣ-awen aql-aɣ di Tizi Wezzu, srid, ma tebɣam ad d-twalim diɣenni lexbarat nniḍen, donc, ad d-smektiɣ kan belli, mbeɛd timlilit i d-yellan iḍelli gar la JSK akked Berkane, donc, la JSK attan deg umkan wis sin s 5 tneqqiḍin, amkan amezwaru d Coton Sport s 6 tenqiḍin, Berkan deg umkan wis tlata s 4 tenqiḍin, Napsa Stars deg umkan wis rebɛa s yiwet tenqiḍt. Voilà. Amek le classement, hein, le classement, amek yella akkagi tura. Donc, la JSK, elle a intérêt, ma terbeḥ timlilit i d-iteddun, ad tkalifyi normalement. Ma d Sṭif, Sṭif nettat toujours la Coupe de la CAF, d acu le groupe wis amezwaru, groupe A. Sṭif attan deg umkan aneggaru le groupe-ines, hein. Et voilà. Tɛedda zdat-s Enyimba, donc Niger, tesɛa 6 tenqiḍin, d amkan amezwaru. Umbeɛd deg umkan wis sin, Orlando Pirates, akken teẓram Orlando Pirates, normalement l'Afrique du Sud, ma ur ɣliṭeɣ ara, s 4 tenqiḍin, umbeɛd Lhilal Benghazi, 3 tenqiḍin, ma d Sṭif, yiwet tenqiḍt kan i d-tewwi i tlata, donc tlata tenqiḍin kan i tesɛa. Et voilà. Donc, Sṭif, vraiment, tečča tiyita en quelque sorte. Voilà. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini ad nernu ciṭuḥ. Attan d 11, ass-agi d ass n letnin, 5 yebrir 2021. Akka tettwalim, d ageffur ass-akini di Tizi Uzzu, akka tettwalim dakini. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad d-ikkem yid-neɣ. Mazal-aɣ kra isallen ad ten-id-nawi. Anwi d-issawalen? Anwi d-issawalen? Maǧid. Azul a Maǧid, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul imsefliden, amek tettilim, ça va cwiya? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Ça va, Dda Muḥend Saɛid, ass-agi akken qqaren, isemmeḥ-aɣ-d lweqt, rnu-yas lɛad ad nsawel, a Dda Muḥend Saɛid, acḥal ur nsawel ara, donc ass-agi lweqt nous a permis. Oui. Aql-aɣ nesteqsa-d fell-awen, nsawel-d, obligé. Eh ben, Ɛziz daɣen, ferḥeɣ d ameqqran imi walaɣ daɣen Fuad, gma-m Fuad daɣen, oui, oui, yuɣal-d. Absolument. Acḥal yagi ɣef bab netta, yesɛa tamurt, ccɣel ẓran tamurt-agi, a Dda Muḥend Saɛid, des fois, oui, c'est lɣaci. C'est un plaisir, ma nettu yettuɣal-d deg. Efk-d l'appel. Dagi, ah, oui, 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 ma tebɣiḍ ad d-tefkeḍ l'appel vidéo, ad sliɣ, ad d-ssaliɣ, semmeḥ-iyi kan ad d-ssaliɣ, aywa, voilà. Acḥal aya ur k-in-nwala ara ula d keččini. Acḥal aya ur k-in-nwala ara. Dda Muḥend Saɛid, la, zuma ḥaṭi axeddim, oui, talwit n yimawlan, talwit n yimawlan. Ad k-iɛin Rebbi, c'est ça, hein, il faut travailler, bien sûr. Voilà. Ah, oui, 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 obligé, obligé. Iḍelli txedmeḍ sport, walaɣ les photos-nni d-tceyyɛeḍ. Ah, oui, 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 c'était magnifique. Et c'est oui, des cousins, là, c'est un ensemble, ça, parce qu'une boîte, là, ça nous a, là, ça fait du bien quand même, amek vidéo. Ttaǧǧan-ken ad turarem abalun akkenni deg winna, dans un parc akkenni? Ulac fell-as? Eh ben oui, xir akken dinna, xir akken imeqqer tirani, yernu llan wid yettpiknikin dinna, llant des familles, tout ça, awal si, permet la vie iman-ik. Ah, ben, nniɣ-as balak ur ttaǧǧan ara, neɣ akkagi, akkin, ah, non, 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 eh ben, d lɛali. Non, non, déjà, ur ken-imi déjà ma cwiya zik. Mais après, ur ken-imi d-nruḥ daɣen, nruḥ-d vers akken 14 heures. Imir-nni commencé-as-d lɣaci, xaṭer tella gazon, donc imir akk d-kkren, ruḥen-d, tella i yellan, neɣ des familles, wwin-d igerdan ad tturaren, llan wid ipiknikin, lḥal yelha, même si 7 degrés, mais comme il y a, ça va. Oui. Et non, non, c'est permis, d'ailleurs, xedmeɣ les vidéos-nni, voilà, quelque part, c'est Ah, c'est bien, là, c'est bien. Eh, là, donc, je suis Ah, Dda Muḥ Saɛid, zik nekkni les sportifs. D ayen kan, ddunit-agi ɛewten. Wallah. Bah oui, la musique, Dda Muḥ Saɛid, la musique, ddabex, asmi Nekk asmi meẓẓiyeɣ akk, leɛbeɣ, wallah, leɛbeɣ. Leɛbeɣ deux postes. Leɛbeɣ comme gardien, leɛbeɣ comme avant-centre. D ayen ssneɣ. Nekkini leɛbeɣ comme gardien, justement. Leɛbeɣ comme gardien, yernu lweqt-nni mi ttṣubbu. Ẓriɣ amek nekkni lweqt-nni, bon, neqqar, kif akka ddabex lweqt-nni, yerni nṣubb akka ad nexdem l'équipe, surtout di taddart, nṣubb akka ar stade, ad nruḥ lweqt-nni yexdem Migiduz, je pense yexdem 25 dinars, au cas où, ad naweḍ ɣer din, ad nejmeɛ 25 dinars, ad nili nṭawel, ad nlɛeb lmatch, lmatch ilɛeb kan, mačči 90 minutes i yesɛa, tama tayeḍ axir. Après, lxaṣer, yettesɛa lgazuz, wid i irebḥen ad swen lgazuz. Eh ben, d lɛali, d lɛali. Voilà. Amek, d acu ara d-tiniḍ? Lmatch n yiḍelli, d acu i twalaḍ deg-s? Lmatch n yiḍelli, Dda Muḥ Saɛid, d acu ad k-d-iniɣ, walaɣ-t, yeɛni, de A jusqu'à Z akken qqaren. C'est vrai que JSK tekcem-d, lḥaǧa i yi-iɛeǧben iḍelli deg-sen, c'est que ur ten-yeffiɣ ara leɛqel, donc lɛeben calmement, ur ten-yetteffeɣ ara leɛqel, ttmipassin bugar-asen, mais après, bien sûr, yekkat akken walaɣ, yella wacu ten-ixuṣṣen, lḥaǧa ten-ixuṣṣen, je pense que c'est la concentration, parce que ttruḥun xilla, xilla, xilla des fois ttruḥun pour rien. Et donc, d acu-t-in ad ten-yeǧǧan, je pense, il faut que le match nul. Après, bien sûr, ayen yellan yellan, ulac, il faut dire la vérité. Ixuṣṣ un attaquant, yeɛni, xaṭer, j'en suis sûr que lukan yesɛa un attaquant lɛali, zemreɣ ad d-iniɣ JSK terbeḥ 2-0, 3-0, Dda Muḥ Saɛid, il faut dire la vérité. Oui, oui, oui. Ma twalaḍ amek i tetturar Berkane et tout ça, avec JSK, c'est, lukan yella l'attaquant, franchement, ad rebḥen. Mais bon, mais akkagi, bon, un match nul, même si l'arbitre, il faut dire la vérité aussi, donc, yedda mliḥ, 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 avec l'équipe n Berkane. Ah oui, c'est même, voilà, akken les joueurs n JSK, les cartons, ulac akk ṛṛeḥma akk. Par contre, j'ai remarqué le joueur-nni arujini, akken Berkane yettwasemmi-s, winna, à la limite, yeɛni, d'expulser. Mais bon, mais yekubri-t, wagi, ça se passe quelque chose, voilà, txedmeḍ. Un point i d-wwin, yelha, mais akka tura, yeɛni, JSK teḥwaǧ, lukan terbeḥ les deux rencontres-agi di Tizi Wezzu, ad tawi 6 points-agi, ad taweḍ à 11 points, tɛedda officiel. Après, on s'en fout, neɣ acu xedmen, neɣ acu xedmen ara. Mais l'essentiel, les 6 points-agi, ilaq ur tettruḥu ara yiwet tenqiḍt deg-sent, a Dda Muḥ Saɛid, pour assurer, yeɛni, ça veut dire la victoire, akken ara terbeḥ. Axaṭer tura, d'ailleurs, ma cfiɣ-d mezwar mi d-xedmeɣ les vidéos-nni mi d-hedreɣ asmi xedmen akk ttajni akk le groupe-agi, nekk nɛawed ḥaca Coton Sport akk ara. Effectivement, tenna teḍra. La preuve, elle est là. Xedmen di Napsa Star. Et le retour aussi, daɣen, s-tefka ṭṭriḥa daɣen Napsa Star. Ça, c'est sûr. Oui, oui. Et donc, kagi, nɛid, normalement, la qualification attan ɣur-sen, yeɛni, ɛla kulli ḥal, tasawt attan les joueurs tella, ncallah, ad qualifier, yernu zemren ad qualifier, ad qualifier, ad dagi, ad Napsa Star. Après, xas xesren avec Coton Sport, maɛlic. L'essentiel que, parce que déjà, attan le Maroc, neǧǧa-tt s tenqiḍt, donc, tanqiḍt-nni deg unarli, c'est bon, telha mliḥ, mliḥ, tettɛawen, yeɛni, l'équipe. Agi, c'est-à-dire, wala, après, bon, ayen nniḍen, ur zmireɣ ad juger, puisque la entraîneur en place et le staff technique, donc, d nutni i d-yefkan après des explications. Oui. Ma xedmen la conférence de presse, ad poser des questions, donc, ad tfehmem ayen nniḍen. Ad sɛeddiɣ akka tura, ad seyyiɣ ad sɛeddiɣ, ur ẓriɣ ma ad d-ffɣent neɣ xaṭi, ma ad seyyiɣ ad tent-id-ssufɣeɣ akkagi en direct, ttṣawar-nni-inek, suref-iyi kan dqiqa, dqiqa, wa tent-id-commentiḍ, normalement, d takini, voilà, hat, hatan Maǧid yetturar dakini, Racid kan. Racid, ad tent-id-ssufɣeɣ, ad tent-id-kadreɣ qbel, axaṭer meqqrit la dimension-nsent d timeqqranin. Donc, c'est difficile de les cadrer. Ilaq ad txedmeḍ avec un logiciel nniḍen, et cetera. Ilaq ad tent-tessenqseḍ cwiṭ, voilà. Voilà, mais akkagi tetturareḍ, amek i s-qqaren lkuza-inek? Amek i s-qqaren? Kamal, Kamal. Kamal, Kamal. Voilà. Hata, ma tebɣam ad d-twalim Majid, yetturar abalun, akka tt-id-tettwalim dakini, netta d lkuza-ines Kamal. Amek i s-qqaren, La Courneuve, neɣ anda? La Courneuve, voilà, école départementale, ouais. Oui, oui. Tceyyɛeḍ-aɣ-id waqila snat les vidéos, voilà. Ara-d kan tis snat ma d ad, voilà. Dagi teṭṭfeḍ akka mebɛid akkit diɣenni l'endroit-akini, vraiment, tesɛam timura irebḥen, akka i qqaren, akka i qqaren, timura irebḥen, timura irebḥen, llan imekwan am wikini, nekkni wakini amer ad yili akka, atan d parking gardé. Ttɛassan tikeryas deg-s. Ma akkagi, wallah, c'est dommage. Wallah, c'est non, akka, nekkni d aya i ɣ-d-iṣaḥen. Ma d ayagi, voilà. C'est malheureux, mais c'est comme ça, voilà. Inchallah. Inchallah. Quand même, ça fait du bien, wallah, ça fait du bien. Eh ben, kan, tagi d taswiɛt. Tagi d taswiɛt ɣur-neɣ. Tagi d taswiɛt anda-k, voilà. Après, ma deg la, ma d-aḍer akk les accidents, d'ailleurs, kan yemmuten fell-asen forfait, tout ça. Oui. Ma yaqra, ça tettḥadan chemin-nsen, xaṭer ẓran belli ma d-iwet akk ufur, oui, yeqqim un bon moment d-iwet ara, donc, lqaɛa tban ad tegrisi, ilaq lɣaci, oui, ilaq beaucoup attention, ilaq lḥun s ttawil, s ttawil. Yerna ɣef win iwadda ass-agi, wallah, yiwet tikkelt, Muḥend Saɛid, oui, en 2013, lliɣ uqic taddart-iw, yerni terḥem Rebbi, dɣa din l'hôpital i d-iffeɣ meskin, iruḥ en consultation, izger-d ubrid, iwet-it lbis-nni ɣef direct. Donc, amkan-is, iwɛer, yeḍra cci, ilaq ad xedmen attention, Absolument. Inchallah. Inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Tanemmirt-ik a Majid, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ça fait plaisir. On aimerait bien d-isawel Fuad, acḥal-agi s-, acḥal ur d-iban ara. Voilà. Bah, très bien. Plaisir, plaisir. Aywa, au plaisir. Aya, Allah yessahel. Au plaisir, ṣaḥḥit. Ṣaḥḥit, slama. Au revoir. Tanemmirt, donc, i Majid, ɣ-d-isawlen di Lpari, d-yekkan yid-neɣ. Voilà, yettekki-d di leqdic-nneɣ, ad s-iniɣ tanemmirt-ik, merci, imi d-tekkaḍ yid-neɣ. U tanemmirt-nwen akkit wid i d-yekkan dakini, xas ur d-tsawlem ara, c'est avec plaisir i ken-nwala tekkam-d, surtout Fuad di Lyon, acḥal ayakini ur t-nwala ara. Bon, lḥemdullah, atan bxir wa ɛla xir, c'est l'essentiel. Voilà, icba-yi-d Rebbi qrib ad nfak tadwilt-nneɣ, mazal-aɣ nernu kra n ddqayeq kan, bac kan ad d-annonsiɣ, neɣ ad d-smektiɣ d ayen i f-id-wwiɣ déjà iḍelli, la CAN 2022, akken teẓram tettwawexxer, niqal ad tt-uran di Lmerruk, waqila. Donc, i taggara, atan teffeq la CAF belli ad d-tili gar 9 yennayer akked 8 furar 2022 di Lkamerun. Donc, akka i tt-id-tessufeɣ iḍelli, mbeɛd anejmuɛ i d-yellan di la CAF, le bureau exécutif, neɣ le comité exécutif i ivalidin la date-akini. Ma d le tirage au sort n 24 trebbuyaɛ n tmura, gar-asent tin n Lezzayer, ad d-yili ass n 25 yunyu 2021, lmeɛna-s le 25 juin 2021, ara d-yili une cérémonie anda ad d-awin, ad d-xedmen le tirage au sort n la coupe-akini. La Coupe arabe des Nations, ula d tinna ad d-tiki deg-s tmurt n Lezzayer, le tirage au sort ad d-yili ass n 27 yebrir akini, di Doha, u ad as-uraren gar ass amenzu akked 18, d ass wis 18 n décembre 2021. Ad d-ikkint 16 tmura, gar-asent tamurt n Lezzayer, voilà, tamurt n Lezzayer, bien sûr, ad d-ikki, mačči s l'équipe nationale première, akken s-qqaren, i yettigi Meḥrez, Mbulɛi d wiyiḍ akkit. Non, ad d-kkin s imyuraren n tmurt, les locaux n dakini, parce que tina d l'équipe étrangère d'Algérie. Tin n Belmadi, c'est l'équipe étrangère d'Algérie. Axaṭer tturaren akkit à l'étranger. Ils jouent tous à l'étranger. Donc, c'est une équipe étrangère d'Algérie, les affaires étrangères de football. Ma d takini la Coupe arabe akini, donc des nations, ad d-kkin deg-s terbaɛt, sélectionneur-ines, qqaren-as Majid Boughara, mu tessinem ara, d'ailleurs ur yettwassen ara s waṭas par rapport ar tin n Belmadi. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ, wwiɣ-d l'essentiel, nniɣ-awen ass-agi ḥadrewt iman-nwen, wid yellan i tmurt ad leḥḥun ur ttɣawan s tkeryas-nsen, d lɛali leḥder, les accidents ḍerrun, tteḥnuccug lḥala, surtout ticki ad yeqqim ur d-yewwit ara ugeffur acḥal, umbeɛd ad d-yili ugeffur. Umbeɛd ageffur-nni ad d-yawḍen akken ad d-yaf la chaussée, ad d-yaf abrid, le goudron, ad t-id-yaf yeččur d aɣebbar. Yeččur d aɣebbar. Aɣebbar-nni, rnu-yas ageffur, imi ara d-yewwet, yettuɣal am ṣṣabun. Donc, llan imekwan anda yeqwa, ad yuɣal d aluḍ, tteḥnuccugen tkeryas, ttilin-d ḥnucceg, ça veut dire dérapage tkeryas. Ttḥadarut iman-nwen deg iberdan bac ur ttilin ara ibaxixen n ubrid. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ di lesrid nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, ad nuɣal tameddit, balak ad nḥawec ma llan kra isallen sya u sya, ad wen-t-id-nawi, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-nawi akkit ɣef wayen i d-iḍerrun, iɣeblan i d-iḍerrun en toute indépendance. Voilà, llan kra ḥemmlen-aɣ kan ticki i nekkat abendayer lǧiha neɣ i nwan nekkat abendayer lǧiha, d tayi dɣa nekni nxeddem lxedma-nneɣ d isallen, nettawi-d isallen u xlaṣ. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat. Lweqt-nni iruḥ ad ḥebseɣ, lweqt-nni iruḥ ad ḥebseɣ, anwi d-yessawalen? Azul. Azul. Ah, yekupi. Voilà. Ruḥ ad ḥebseɣ, yessawel-d i teswiɛt-nni. Donc, nniɣ-awen ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad nemlil di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.